สวัสดีค่ะ นี่คือ Breaking News by Kookie นะคะ กองทัพบกไทยมีความคืบหน้าด้านยุทโธปกรณ์ หลังจากมีรายงานว่าเฮลิคอปเตอร์โจมตีเบา รุ่น AH-6I Little Bird ซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์สายโหดขนาดเล็กจากสหรัฐอเมริกา ได้เข้าสู่ขั้นตอนการบินทดสอบ ก่อนเตรียมส่งมอบให้ประเทศไทยค่ะ AH-6I เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีและลาดตระเวนที่มีจุดเด่นด้านความคล่องตัวสูง เหมาะสำหรับภารกิจสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดิน การลาดตระเวน และภารกิจพิเศษทางทหาร รายงานระบุว่ากองทัพบกไทยจัดหา AH-6I จำนวน 8 ลำ เพื่อทดแทนอากาศยานรุ่นเก่า และยกระดับขีดความสามารถด้านยุทธวิธี ให้สอดคล้องกับรูปแบบการรบสมัยใหม่ค่ะ นี่คือความเคลื่อนไหวด้านความมั่นคงที่กำลังได้รับความสนใจในขณะนี้ Hello, this is breaking news by Kookie. The Royal Thai Army has announced progress in its military modernization program as the AH-6I Little Bird light attack helicopter has entered the flight testing phase ahead of its delivery to Thailand.The AH-6I is a light attack and reconnaissance helicopter known for its high agility and versatility. It is designed to support ground forces, conduct reconnaissance missions, and perform special operations. Reports confirm that Thailand has ordered 8 AH-6I helicopters to replace aging aircraft.and enhance tactical and combat capabilities in line with modern warfare requirements. This marks a significant development in Thailand's defense capability upgrade. This has been breaking news by Kookie.